Það hefur þó nokkuð verið talað ójöfnu og stjættaskiptingu á Íslandi undanfarið. Rannsóknir hafa verið birtar, ýmsa skýrslur líka, en svo fólk sem í slæmri stöðu, leigjendur, láglaunafólk, fólk sem misst allt sitt í hruninu, það að stíga fram og segja sína sögur og þetta hefur vakið mikla athygli undanfarið. Stéttafélagið Efling var með fund núna helgina þar sem yfirskriftin var í landi ójafnra tækifæra stéttaskipting á Íslandi. Þar sagði Guðmundur Ævar Oddsson, doktor í félagsfræði, að stéttaskipting hér sé afar mikil þegar að horft til eignaskiptingar. Og hann hefur talað ævintýrlega aukningu misskiptingar. Það hefur líka komið fram að ójöfnuður hafi aukist mjög mikið síðustu 10 ár, þar að segja frá hruni. Hún komin til okkur Vilborg Oddsdóttir. Mm-hmm. Hún formaður EAPN á Íslandi, það eru samtök sem berjast gegn fátækt. Velkomin, takk fyrir að koma. Takk fyrir. Þú ert búin að vera lengi þarna út á Akrinum og aðstoða fólk sem í vandræðum, fólk sem nær ekki endum saman, fátækt fólk. Tekur undir það að ástandi að vestna síðustu 10 ár? Sko, það að breytast mjög mikið ástandið og sérstaklega til þessar sem maður finnur með eignaskipti og þessa stéttaskiptingu. Mm-hmm. Það svona eitthvað nýtt bara fyrir mér líka að upplifa það að það sé að verða sko, stéttaskiptingu á Íslandi. Ég man bara, þegar ég var að byrja hérna þá upplifa maður eftir ekki þannig að væri stéttaskipting. En núna er það alveg að maður sér það alveg að það stéttaskipting og það eignaskipting og það náttúrulega skipting það að eiga þak yfir höfuðið, hvað sem það eignar íbúð eða leigu íbúð. Mm. Það baráttan að hafa herbergi, hafa íbúð. Þetta svona orðin mjög harður heimur. Meina það fyrir 4-5 árum bjó enginn í tjaldi á tjaldsvæði sem er núna og það ekki heldur eins og núna það kannski búa saman 10-12 manns í einu tveggja herbergi íbúð þegar það ekkert val annað. Mm. Eða einsta móðir í einu leiguherbergi með tvö börn sín, búin að búa í nokkur ár. Þannig að þetta svona svo veruleiki sem breyst mjög mikið undanfarið. Mm-hmm. Það akkurat þessi veruleiki. Mm-hmm. Og þetta kannski frá þá hruni, það sem að... Já, kannski aðeins fyrir hrun, það var skortur líka á svona herbergi um öðru slíku, maður fann það alveg. Mm-hmm. Svo kom þarna smá tími eftir hrun sem var svona kannski lægð, kannski bara doði yfir öllum, þannig að var svo bara síðustu árin, bara síðustu svona 4 ár, þá hefur bara hafa verið þessar stigsbreytingar bara mjög mikið og það sérstaklega, náttúrulega í kringum húsnæðið og í kringum þessi lágu laun sem við erum bara enn í dag og allum ekki komast út úr því fari að greiða fólki bara ekki mannsæmandi laun. Mm-hmm. Hvað áhrif hefur þetta? Bara á þjóðarsálina? Það náttúrulega hefur þau áhrif, við sjáum kannski góða hluti sem áhrifin hefur, það að fólk að standa fram. Mm-hmm. Það að sama, þú segir ég sé búin að lengi og það satt og þegar ég var að byrja að vinna hjálparstarfinu fyrir einhverjum fjölda ára síðan, eins og mörgir mann það ekki, þá mátti maður aldrei tala fátækt, það var skömm og það var bara, við sem vorum að því vorum bara einhvern veginn að íf eitthvað upp sem ekki var og svona og svo smá saman þá hefur maður fengið að komast í fjölmiðla sem talsmaður og ég að koma þarna inn og tala fyrir hönd þessa fólks. Mm-hmm. En núna í dag þetta breytast þannig að sem betur fyrir það hann hópur sem fann að tala fyrir sjálfan sig. Og okkur vantar þá bara ráðamenn, stjórnmálamenn til að hlusta á þennan hóp og fara að hugsa hvað það sem að vilja breyta þarna. Skömmin svolítið farin og ég held líka, það hefur öll áhrif þetta Me Too, hefur áhrif á það, þarna að ég þarf ekki að skammast mig fyrir mínar aðstæður, þær eru ekki meittlæri stein, þetta gert að manna völdum, þetta eru pólitískar ákvarðanir í hverju samfélagi fyrir sig sem gera það að fólk líður þessa aðstæður. En það okkar ákvæð allir við að minnka skerðing, allir við að taka móti krónu skerðingunni hjá örorkubætum, eiga laun að vera þannig að við getum lifað af þeim, við getum sett lög og reglur í húsnæðismarkaðan okkar, það allt að gera, en einhvern veginn við hikum, stjórnmálum okkar hika hver einsta degi eftir hver einstu kosningar að þrjó að fara á stað. En ég held líka að ef við gerum ekki neitt, þá bara eigum eftir að fá einhvers konar byltingu. Því fólk lætur ekki bjóða sér þetta lengur. En komin fram einhver vísir að henni? Ég meina, við hljótum að sjá það að fólk fara að standa upp og tala sínu mál og þora því. Mm-hmm. Ég meina, þú veist, við heldum í vonina eftir þjóðarfundi, eftir í hruninu, að það yrði breytingar,
við síðustu kostningar voru að koma bæði borgarstjórnar alþingis að koma fram nýjir flokkar að kannski að gamli fjórflokkur myndi kannski vilja breyta sér hugsa öðruvísi en það ekki þannig ég held að við að það verði einhvers konar ja þeir sem búu við þetta ástand þeir munu ekki lengi bara þúst lengur bara sitja alveg hljóðlátir til hliðar held að það verði ekki lengur vegna þess að við sjáum öll loforðin sem eru svikin við erum að sjá peningasóun til dæmis á þingvöllum sem svo absúrt og fáraleg að fólk segir bara þúst bara vá heyrðu ég á gesin ofan í mig á en þetta var að bjóða mér þetta af því að það einhvern veginn ekki sem hlustar þúst það enginn sem er að hlusta á hvað í gangi og við þurfum ekki að róttaka breytingar. Já, mér langar aðeins kannski staldra meira við þessa hugarfarsbreytingu og eins og þú orðaðir að skila skömminni. Telur að MeToo hafi haft þann einhver áhrif? Algjörlega, því að MeToo hreyfingunni þá ertu að skila skömmin til þeirra sem á hana og þeir eru byrði fátækt og þeir eru ert að þræla allan daginn, 8 tíma á dag, starf sem engin annar vill vinna, hver vill vinna í kjúklingasláturhúsi og fá fyrir það útborgað 220.000 á mánuði. Og þurfa að borga með húsaleigu upp á 260.000. Þetta raunverulegt dæmi? Þetta bara raunverulegt dæmi, já. Meina, og rétti bara pönd þeir sem vilja þetta. Mm. Og ef þú veist, þetta það sem við viljum bjóða okkar fólki að vinna við, ár eftir ár og verða engar breytingar, og þá eru þannig fólk sem ekki eins og ná 300.000 krónunum, sko, það sem ekki gegnumstræmi í þessum störfum, að fólk næri ekki eins og að fá lágmarkslaunin. Að þetta náttúrulega bara þræla að vinna á sjúkrahúsunum, leikskólanum okkar og allstaðar. Mm-hmm. Þannig að þú sérð að þetta ekki mitt, þetta ekki ég, þetta ekki að þegar ég ómögulegur, það þegar kerfi sem ég er þáttangandi í og lifi í, það ekki að hlusta á mig eða komast móts við þann vanda sem ég í og fjölskylda mín og sjálfsögðu börnin í leiðinni. Mm-hmm. Þau, við skulum ekki gleyma þeim, því þau eru náttúrulega hluta af þessum vanda. Mm-hmm. En fólk er að stíga fram. Er að stíga erum fram. Að sjá bara fólk bara kemur fram undir nafni, það mynd og bara segir sína sögu. Algjörlega. Og þær eru eins ólíkar og þær eru margar. Það sem þetta fólk á sameild að það nær ekki endum saman og jafnvel hugsanlega að nálgast þessa fátækt, þessa gildru, kannski ískikilega hratt eða hvað. Já, já, og eru í því. Og þetta eru jafnvel vinnandi fólk. Já, já, og vinnandi fólk, hér á Íslandi er alveg hluti af þeim sem eru á almenna vinnumarkaðinu og eru að vinna fulla vinnu. Þeir flokkast alveg sem fátækir og það þarf... Þeir eru að segja hluti, veistu hvað hann er? Ég veit ekki hvað prósentan er stór en einstaklingur sem er að vinna, bara sem býr einn, hann með lærri framfærslu af vinnumarkaðunum heldur en til dæmis ef hann örorkubótum og nú örorkubæturnar hræðilega lágar. Við veitum það öll. Þannig að við erum að bjóða fólki upp á að vinna fulla vinnu, í vinnu sem enginn vill vinna og vera búa samt fátækt. Og eiga erfitt með að breyta henni. Þannig að við, þetta samfélag sem við viljum ekki búa við. Við viljum ekki hafa stéttarskiptingu sem þú varst að koma inn á þann. Ég meina á tyllidögum hér þá tala ráðamenn það að hér á Íslandi sé ein stétt, sé ekki stéttaskipting og hér búa allir saman í sátt og samlyndi. Þannig var það og þannig kannski við þurfum kannski að fara að vakna þessum draumi. Hann ekki svona lengur en við höfum tíma, við höfum tækifæri, við höfum fjármagn til að breyta þessu. Því raunin þegar við erum búin að breyta þessu þá erum við það meiri kostnaði fyrir samfélagið að ekki gera neitt. Mm-hmm. Við erum að byggja þá upp fólk sem mjög ósátt, fólk sem þarf meira á lækni, lyfja, kostnað að halda. Við erum að tala óhamingju sem börn sem eru í neyslu, börn sem að lítið samband með foreldra sína. Þannig að fólk er með áhyggjur allan daginn yfir því að eiga ekki mati í skápinn. Þarf að vinna mikið eða þá að þú ert á lágum launum, lágum framfærslu eða lágum bótum. Þannig að þetta verður svona samfélagslegt rof sem er orðið bara hjá okkur. Mm-hmm. Það sem er hjá okkur. Það kom, þú er búin að nefna stjórnvöld núna. Já. Oft. Það kom út skýrsla fyrir ekki löngu síðan, skýrsla stjórnvalda þessa stöðu. Mm-hmm. Og þar kom fram að svigrúm til launa hækkana sem minni núna en fyrir 3 árum og talað í skýrsluna að það sé að bæta lífskjör með ýmsum öðrum hætti heldur en að fjölga krónum í launaumslögu landsmanna, mm-hmm. til dæmis með því að
fara út í einhverju aðgerð til að lækka húsnæðiskostnað. Hvað finnst þér þetta? Ég alveg sammála með því ef að það væri þá raunverulegur kostur. Að það væri þá raunverulega þannig eins og hefur verið sett á, fram að mörgum nefndum og mörgum skýrslum að húsnæðiskostnað með ekki vera meira en þetta 30-40% af þínum tekjum. Og ef að það er gert líka fyrir almenna leigumarkað en að það sé það ekki sem bara svört leiga undir borðið eða þú fær ekki leigusamninga því að allt þetta sem í gangi. Það ótrúlega margir sem að leigja herbyggi fyrir 120.000 og að leigja svart og þó við vitum það að kerfið svona, þá stjórnvöld ekkert að breyta því. En ef þeir færu inn í að breyta þessu, hækkuðu lágmarkið af tekjunum þínum áður en að fara að skerða barnabætur, húsnæðiskostnað, þannig raunverulega inn í, það myndi alveg skipta máli, menna þú veist að koma meiri fjármagn í heilbrigðiskerfið samt við þú veist endurgreiðslu lyfja, þátttöku lyfja, lækniskostnað, skóla, matur og allt þetta. Þú veist þá það alveg jafn mikil svirði eins og launin og koma kannski þeim hóp sem að er að leita til mín og ég er í svona forsvari fyrir oft betur heldur en kannski beint krónuhækkanir. En þá erum svolítið bara að horfa ákveðan hóp, af því eins og ég segi, það svo margir að leigja svart. Já. Og ég veit ekki alveg hvernig við ætlum að ná í kringum þann hóp. Þú segir, Vilborg, sem þetta er hægt. Þetta er hægt. Ég meina, fátækt er mannanna verk, við vitum það. Já, já. Hvað ert þú að segja með því, af hverju þá ekki búið að laga þetta? Erum við að tala hér viðhorf þeirra sem stjórna eða hvað? Viðhorf þeirra sem stjórnar og stundum held ég að það sé líka að fólk eins og ég hefum talað við stjórnmálamenn og við fjölmiðla fyrir hönd þeirra sem búa við ástandið og stundum hefur verið að túlka, við sem hefum verið þarna, að túlka vilja þeirra og þarfir þeirra sem búa við fátáttina og búa við þessi kjör. Og stundum hef ég verið að segja kannski það sem mér finnst að þeir ættu að fá. Og kannski er það, eru þau bara ekki komin á þann stað. Það við erum kannski að sleppa svo mikið af þessu grunnþörfum. Og það það sem það er að hlusta á hvað er að og hvar kreppir skóin, hvernig á að leysa það og það þýðir ekki bara að setja ykkur eina nefnd í gang inn í ráðuneytinu ef að nefndin ætlar ekki að tala við það fólk sem býr við þessa aðstæður og raunverulega aðstæður þessa einstaklinga er og hægt að tala við svo millilið okkur fagfólkið eingöngu. Þetta tala við fólkið og þarf breyta og svo það bara að segja bara að við ætlum að breyta og líka hér á Íslandi erum við þannig við erum fyrst og fremst með svona almenn ákvæði sem gilda fyrir alla. Að það eru barnabætur, húsnæðisbætur, allt sem er í kerfin okkar á við alla. En við þurfum kannski að horfa á að er hann hópur sem er lengi í fjölda ára búin að búa við fátækt og þeir þurfa kannski ykkur sérúrræði. Og sérúrræði þurfa kannski líka með að því að börnin þeirra lendi ekki þarna þessum nákvæmlega sama stað. Að börnin þeirra er ekki þriðja kynslóð þeirra sem búið fátækt. En við erum búin að reyna mörg ára að nota þessi almennu úrræði en þau virka ekki. Og við þurfum stundum að segja það sem við erum að gera virkar ekki, hvernig ætlum við að gera þetta öðruvísi? En ekki bara bæta plástra eins og við erum að gera tryggingakerfið. Við erum búin að plástra það í fjölda ára. Bara það gengur ekki þannig að byrja upp á nýtt og hvernig ætlum við að vinna þetta. Og segja bara að þetta er pólitísk ákvörðun og við getum breytt þessu aftur með annari pólitísku ákvörðun. Einmitt Vilborg, við munum halda áfram að fylgjast með þessu, það er ljóst. En hún Ragnhildur Þóra Káradóttir, hún doktor í tauga lífeðlisfræði og hún að setjast hjá henni Lindu Blöndal. Ragnhildur Þóra, hún hlaut fyrir skömmu 174 milljóna króna styrk til þess að rannsaka Alzheimer. Heyrum í hann eftir smástund.